Chroeso i'r fideo yma. So heddi, yn ein fideo, ni'n mynd i bod yn edrych ar sut i ateb cwestiwn byddwch chi'n gweld fel arfer mewn arholiad. Nawr, cwestiynau yma, ni'n ffindio mae disgyblion yn edrych ar y cwestiwn yma ac yn penderfynu bod yn rhy anodd wneud a felly ddim hyd yn oed yn ceisio. Na i dangos i chi sut i ateb y cwestiwn yma. Dydy o ddim yn cwestiwn anodd, a mae fe'n ffordd rili hawdd. Ffordd roedd o chi ennill marciau. Okay? So beth ni'n bod yn wneud yw cyfnewid rhif deuaidd yma i mewn i rhif hecsadegol. So ni'n mynd i cymryd rhif deuaidd a'i ysgrifennu mewn ffordd hecsadegol. Nawr, cyn i ni ddechrau yn wir, well i ni deall beth yn union yw rhif deuaidd. Okay? So rhif deuaidd, binary ydy hon yn Saesneg. Mae just rhif sy'n cael ei cynrychioli gan ond dau symbol. So 0 a gan 1, okay? So dau symbol, deuaidd, okay? So on 0 a 1 mae'r rhif wedi greu, so fan hyn mae 'da fi rhif o just o 0 a 1 wedi greu, yn dweud bod gyda fe bôn 2. Nawr, rhif hecsadegol, gweithio bach yn wahanol, mae hwnna'n bôn 16, so mae 16 rhif o symbol mwyn allu ysgrifennu y rhifau yma i lawr. So mae 'da ni rhifau, fel rydyn ni'n cyfarwydd dda, mae 'da ni rhifau 0, hyd at 9, so 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A wedyn, ar ôl ni'n cyrraedd 9, ni'n dechrau symud i'r llythrennau a ni'n dilyn nhw o'r Saesneg. So ar ôl 9, mae 'da ni A, wedyn B, Ec, D, E, ac F. Okay. So chi'n gallu gweld lawr fan hyn, rydw i wedi ysgrifennu tabl. A mae'r tabl yn dangos, dyma rhif hecsadegol a dyma rhifau chi'n fwy cyfarwydd efallai. So chi'n gallu gweld o 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mae'r rhifau'n cyfarwydd iawn, dim newidiadau. Wedyn, wrth i ni symud i mewn i rhifau 2 digid, so mae ni 10, 11, ni'n symud i llythrennau. So mae 10 yn cynrychioli gan A, 11 gan B, 12 gan Ec ac yn y blaen. Okay? So mae 'da ni 16 rhif. A gyd fi moyn wneud yw cymryd y rhif deuaidd sydd gyda fi a gweld sut alla i ysgrifennu mewn ffordd hecsadegol so fi gallu cyfnewid rhwng y ddau. Okay? So, beth cyntaf chi moyn wneud wrth i chi edrych ar cwestiwn fel hyn yw sicrhau bod eich rhif deuaidd chi mewn set o bedwar, okay? So mewn byte da fi. So chi'n gallu gweld, mae 'da fi 4 digid fan hyn, mae hwnna'n hollol ffain. So let's deall yn union beth mae'r rhif yma yn feddwl beth mae'n cynrychioli. So os ni'n edrych ar y cornel dde, fan hyn i mi dechrau ar yr ochr dde, mae hon yn cynrychioli fi os oes unrhyw rhif 1 yn ein swm ni. So jyst mynd i roi 1 yn y cornel fan hyn. So mae 1 yma. Os ni'n symud draw i'r chwith 1 nawr, mae hwn yn cynrychioli os oes y rhif 2 gyda fi. So mae 'da fi 1 rhif 2 fan'na, jyst yn rhoi 2 yn y cornel. Wedyn mae 'da fi 4, mae jyst rhoi 4 yn y cornel top fan hyn. 'Da fi 4, a hefyd mae 'da fi 8 draw fan hyn. So 1, 2, 4, 8. Nawr i ddechrau, mae rhaid i fi cyfnewid o deuaidd i'r 1, 2, 4, 8 yma. So na i dechrau fan hyn, os 1 dy fi os. So na i rhoi 1 yn y blwch. Wedyn, nesaf os 2 dy fi os, mae gen i 2 fan hyn. So rhoi 2 yn y blwch. Wedyn os gen i 4 nagos, a hyn mae dy fi 0 fan hyn. Does ddim 4 gyda fi, ni'n just rhoi 0 am 9. Ac yn ola mae gen i 1, 8, a hyn mae 1 dy fi yn y blwch. So ni'n just fan i lawr 8. Na, fi'n mynd gwybod beth yw cyfanswm y rhifau yma. So ni'n just mynd i adio rein at ei gilydd. So mae 'da fi 8 plus 2 plus 1, a mae hwnna'n hafal i 11, 11. Okay? Ond sa'i di gorffen eto, a fi jyst mynd i gweld beth yw 11 wedi ysgrifennu mewn ffordd hecsadegol. So ni'n mynd draw at tabl. Eto ni'n edrych yn colofn fan hyn. Os ydw i'n mynd i lawr i 11, a wedyn beth yw hwnna'n hecsadegol, mae hwnna yw B fan hyn. So, mwyn ysgrifennu y rhif hyn mewn ffordd hecsadegol, gyd angen i fi wneud yw ysgrifennu fel B.
A dyna gyd sydd. Mae'n gwneud esiampl arall I chi nawr. So, yn esiampl nesaf, rhywbeth tebyg iawn yw'r rhif deg 1, 1, 1, 1. Okay. So, ni'n mynd I ddechrau union yn ei ffordd. Right yn y cornel top fan hyn, fi jyst mynd I roi 1, wedyn 2, wedyn 4, ac 8. Okay. So, cwestiwn cyntaf sydd 'da fi yw, os angen rhif 1 arno I oes, ni'n jyst rhoi 1. Os angen 2, oes. Os angen 4, oes. Ac yn olaf 8 fan hyn. Okay. Nawr, fi moyn gweithio mas cyfanswm, so na just adio rein I fyny. So, 8 plus 4 plus 2 plus 1. Mae hwnna yn hafal I 15. Okay. Nawr fi moyn gwybod, okay, so beth yw hon mewn ffordd hecsadegol, mae'n mynd draws tabl. Okay, mae rhifau fi mynd I lawr fan hyn, tan bod fi'n cyrraedd 15. Symud draw 1, beth yw hwnna'n hecsadegol, mae hwnna'n hafal I 5. So, ysgrifennu hwnna I lawr. So, dyma ein ateb ni. Okay? A chi'n gallu gweld, doedd e ddim yn nifer fawr o camau mwyn gallu gorffen y cwestiwn yma. Doedd e ddim wedi cymryd yn hir, doedd e ddim yn gymleth iawn. Nawr, wedi wneud esiampl sydd efallai yn bach o'i cymleth, ond bydd chi'n gweld dydy o ddim unrhyw beth I drysu amdano. Okay, so mae dyn ni rhif deuaidd arall. Ond y tro yma, yn lle 4 digid, mae wedi creu o 8. Okay? So, eto, pe cant fi moyn wneud yw rannu rhain I mewn I setiau o 4. So, mae'n just cyfri 4 o fan hyn, a ni'n mynd I tynnu llinell I lawr. Fyna, just I cadw nhw ar wahân, a mae 'da fi 4 fan hyn. Okay, so fi'n gallu wneud y 2, a 3 nhw y dweud y gwir fel 2 cwestiwn ar wahân. So, mae'n just rhoi 1, 2, 4 ac 8 fan hyn. Let's wneud y ran yma'n gynta. So, 7 I lawr, beth sydd angen? Okay, os 1 dy fi'n nagos, mae angen 2 arna I. Mae angen 4, a does dim angen 8. So, gyd yn mynd I wneud yw 0, plus 4, plus 2, plus 0. A mae hwnna yn hafal I 6. A nawr fi'n wneud union yr un peth. So, fi'n wneud 1, 2, 4 ac 8. Eto, allwch chi wneud hynny, jyst meddwl am rein fel 2 cwestiwn ar wahân. Okay? So, os angen 1 oes, does dim 2 dy fi, does dim 4 chwaith, ond mae gen I 8. Just beth yw'r cyfanswm rhain I gyd. So, 8 plus 0 plus 0 plus 1. Mae hwnna'n hafal I 9. Nawr, gyd sydd angen I fi wneud yw just dod o'r 2 rhifau yma at ei gilydd. Nawr, fi'n gwybod, fi'n edrych 9, beth yw 9 ar ein tabl hecsadegol. 9 yw 9, mae hwnna'n hawdd. A yr un peth gyda 6, mae 6 yw 6 ar ein tabl hecsadegol. So, mwyn ysgrifennu'r ateb, fi'n just yn rhoi 9. 6. Dyna gyd, okay? So, mae rhif 2 yma hafal i'r rhif hyn yn hecsadegol. Okay. So, mae just dileu hwnna. A mae 'da fi un esiampl arall sy'n mynd I wneud rhif lot fwy o maint tro yma. Mae 'da fi 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, dim, dim. Okay, so eto mae hyn yn rhif fawr, ond dydy o ddim yn lot fwy o waith neu beth ni'n bod yn wneud yn barod. Pe cyntaf fi moyn wneud yw rannu rein I 4, so mae 1, 2, 3, 4. Mae just tynnu llinell yn mynd I lawr fyna. 1, 2, 3, 4. Mae tynnu llinell yn mynd I lawr fyna, jyst I cadw rein ar wahân. A union yr un peth, mynd 1, 2, 4 ac 8 fyna. Okay. Just wneud 7 yn mynd I lawr. Okay, just dim 1 dy fi, just dim 2 chwaith. Mae gen I 4 ac mae gen I 8. Mae'n just adio rein at y gilydd. So, 8 plus 4 yw 12. Okay, gwych. Beth yw hwnna'n hecsadegol? So, mae 12 fyna dy fi, so hwnna hafal I ec. Mae'n just rhoi ec fyna yma. Union yr un peth fan hyn, gyda'r 1, 2, 4 a'r 8.
So fi'n just tynnu'r rhain i lawr, mae angen 1 yna, 1, just dim angen 2, mae angen 4 ac mae angen 8. Just yn adio rhain gyda'i gilydd, beth yw'r cyfanswm, hwn yn 13. Lawr at ein tabl ni unwaith eto, dy sydd angen tro yma. Ac yn olaf, mae dy fi 1, 2, 4 ac 8. Mynd â hyn i lawr, trwy defnyddio 7. Just dim 1 dy fi, mae gen i 1, 2, mae dy fi 4 ac 8. Adio rhain at ei gilydd. So 8 plus 4 plus 2 plus dim. Hwna yw 14. A just yn edrych yn gyflym iawn ar ein tabl, mae dyn ni yn hyn. Okay. A na gys angen gwneud yw rhoi rhain i gyd at ei gilydd. So fi'n mynd i dechrau o'r ochr chwith. So mae dy fi wedyn dy. So mae'r rhif yma yn hyn yn hafal i hanner pryd ni'n ysgrifennu yn Hecsadegol. Nawr, mae nifer o bethau gyda ni ar yng ngwefan mwyn i chi gallu ymarfer cwestiynau fel hyn. Eto, mae hon yn rhywbeth sydd yn cyffredin iawn mewn arholiad ac yn gallu gweld cwestiwn eitha hawdd, just bod chi'n gwybod beth chi'n gwneud.